Akut öksürük 3 haftadan az süren öksürüktür. Eğer öksürükle birlikte burun akıntısı varsa bu nezle olabilir. Ateş varsa grip, pnömoni, nefes darlığı varsa kalp yetmezliği, pulmoner emboli, stridor varsa yabancı cisim aspirasyonu, iritan madde ya da duman inhalasyonu olabilir. Subakut öksürük 3 ile 8 hafta arasında 3-8 hafta sürer. Geçirilmiş enfeksiyon öyküsü varsa post enfeksiyon öksürük olabilir. İç çekmeli solunum, kusma varsa boğmaca olabilir. Eğer öksürük 8 haftadan çok sürüyorsa, daha çok sürüyorsa bu kronik öksürük olarak adlanır. Bununla beraber postnazal akıntı varsa üst hava yolu öksürük sendromu sayılabilir. Pirozis varsa yemekten sonra gastroözofajal reflü, trakeoözofajal fistül olabilir. Bazı interstisyal akciğer hastalıkları olabilir. Eğer öksürükle beraber balgam varsa sigaradan dolayı kronik bronşit olabilir. Sigaradan dolayı olabilir. Bronşektazi olabilir. Kistik fibrozis olabilir. Hemoptizi varsa akciğer kanseri, tüberküloz olabilir. Nefes darlığı varsa astım, kronik obstrüktif akciğer hastalığı olabilir. Öksürüğe eşlik eden semptomları bilmekte fayda var. Ayrıcı tanıda çok özel yeri var.